saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบดวงแก้วจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ในโครงการปฏิบัติธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ของชมรมหยุดเป็นเวลา 3 เดือน ระหว่างวันศุกร์ที่ 3 สิงหาคม ถึงวันอังคารที่ 30 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2555 เป็นพระภิกษุจำนวน 35 รูป สามเณรจำนวน 2 รูป อุบาสกจำนวน 10 คน อุบาสิกาจำนวน 45 คน บัณฑิตแก้ว บัณฑิตอาสา สัทธาวาสจำนวน 78 คน รวมทั้งหมด 170 ท่านครับ ลำดับแรกขอกราบอาราธนาพระภิกษุได้ขึ้นรับดวงแก้วจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอกราบอาราธนาครับ Jayanto Sādhu. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke Sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe